khona la ku 88.3 mkhulu Pheseni ke nginaye lapha ke okuline wami njengamanje wemkhulu angikubingelele ke ngikwamukele emsakazweni noNgoma FM. Siyathokoza kakhulu nami ngiyabela kuNongoma FM emsakazweni ngibela bonke nabalaleli ngibele nabantu abangabathakathi kodwa ngibela abakhosi kanye ingane encane lezi. Okay mkhulu asivele singene lapha ke usengenile ke umkhulunyezi sayikhuluma indaba yomsamo kodwa ke ngiyafisa ukuthi ke uke utshela umlaleli wasekhaya ukuthi yini umsamo kahle masikhuluma ngomsamo ngoba kuyaye ukuthi umuntu mhlambe kudlalwa noma siyayidlalela thola ukuthi mhlambe kwenzeke into ephambene ngivele ngithi hayi cha umsamo wakho uyabheda hayi umsamo wakho ungcolile njalo yini kanti umsamo? Ngiyabonga kakhulu phela njena ngoba baningi kakhulu abantu abazothi amaningi esakeni. Umsamo ngejule kakhulu bangithi eninakusho. Umsamo umsamo womuntu ila isikhuluma khona endini yangenhla emsamo la sikhuluma khona umuntu osuke eqokwe umndeni simbonke kumfanele ukukhuluma emsamo ngoba emsamo ngenza kunolwazi nje kakhulu emsamo ukade ethuka abantu futhi ke umuntu oyinhlamba umuntu ongahloniphi nolwazi ngeke imfake emsamo. Okay. Naye ufuna simfake emsamo ukukhuluma kahle umuntu ongalungile. Emsamo ufuna kube umuntu okohlangululeyo. Emsamo kumele kukhulume umuntu owaziyo ukuthi yini nani edingakala emsamo. Emsamo indawo yokwenza njani? Emsamo indawo ehlonishwa kangakanani? Umuntu owazi ukuthi angasebenza emsamo. Okay mhlambe ke emkhulu masikhuluma ngomsamo ukuthi umsamo wakho ungcolile noma umsamo wakho umnyama kusuke kwenzakalani lapho? Uma umsamo wakho unjalo kusuke kuyaphambana izinto mhlawumbe ubaba lapha ekhaya wahamba wayolanda into wathi ufuna ukukhulisa izinkomo ekhaya ufuna isibaya sande walanda into wayilumbanisa nedlozi. Okay. Waseyifaka lapho uma eshisa impepho ekhuluma nedlozi lezilwane lezi kuzwa zona usekho umsamo usuke niyazalana niyagula abantsheni bezilwane kwakhulunywa kanjani nazo leminye imsamo imala kanjani. Okay. Bese kuthi futhi kuneqhilo mhlawumbe abakhona emndeneni lelo qhilo lase linengeka nasesidalweni manje ke izinto zivele zibhede kakhulu ekhaya ngoba ufuna umsamo lo nokulandela uhogele umuntu okwazi ukuhogela kahle ukwenzakalana umsamo wakini umsamo wakini na umi kanjani ngoba nolokuthi umthatha imbuzi nibeke umsamo kahle mina uthatha ilwane yakhe inyoni thatha inyamazane isikhuba senyamazane beke umsamo wakini kushite khona bese amadlozi akina yamukela awazi ngoba mkhulu babe kanjani umsamo uyamiswa ngiyamisela. Okay. So kumele alandele umsamo wakini mina wawumiselwa ngani kwenziwane umsamo wakini ukuze uqonde umsamo wakho ukuthi umi kanjani uyini futhi. Mana mkhulu yazi nginomngane nami la. Umngane nami uyahlaba too much angazi noma iyangena le nto uyahlaba too much manje ngihlale ngimhlaba ngithe wahlala uhlamba athi hayi bengenzela ugogo namuhla hambe hayi bengenzela umkhulu ke namhla umsebenzi hayi bengenzela ukhokho awusengenzela ubaba njalo kuyenzeka inivele ekhaya ukuthi bonke abantu abangasekho bafuna ukwenzelwa imisebenzi na? Yebo bayenzelwa into omele uyigade kakhulu ukuthi lo muntu omenzelayo bahamba kanjani emhlabeni wakhushulwa yini futhi ungakanani. Ngoba phela abantu abadala bangale njengoba sokuhleli ngendini yakwagogo makudliwa noma endini yakwagogo noma yakwamkhulu makudliwa bahleli nangale njengoba nisuke nihleli awukwazi ukusuka wena uyohlabela ingane leminyango kunabantu abalapha phezulu abangenzelwe lutho. Okay. Mkhulu yazi lento ngifuna ukuthola la ukuthi umuntu ngoba ubusushilo oqala ukuthi umuntu okumele akhulume emsamo umuntu ohlanzekile njalo ngeke ukhulume nami kuyiqiniso kangakanani ukuthi umuntu wesifazane akakhuluma emsamo. Okay mawukuthi akakhuluma umuntu wesifazane emsamo ukhuluma indoda uma ukuthi ke la ekhaya thina asinayo indoda la ekhaya sasala nje saba amantombazana osodwa kodwa manje umsamo siyakholelwa kuwona kumele kugcine ekhulume bani lapho? Uma kuyini nodwa kungekho ngisho ingane encane uyakhona ukuqala ukuxolisa kodwa lokho bani ukuxolisa lokukakhulu futhi ufuna mawuhlala uhlale kahle uma uhlale emsamo uhlale ngendlela yenhlonipho futhi ugqoke kahle ngokuhlonipha uma kungasekho umuntu ngampela kungasekho ngisho okuthiwa mhlawumbe kuyalumbana ke ngokwegazi noma ngokomndeni uyabona ngoba akumele umuntu wakwenyinda futhi impetho kwenyinda leyo nto imazi imndeni kakhulu ubani wani kamadlozi ubani wenza ukuthi kade anitholi ukwenzakalana ngiyabona. Okay.
ngoba kodwa uma kunengane encane khona noma ngabe inezinyanga uma kungeyumfana iyalaliswa lapha emsamo kuthiwa nangu sibanibani kabani yabona mhlawumbe singathiwa nje nangu lolwazi mhlawumbe lapho kumndeni yabona kuyakhulunywa bese kulandela mhlawumbe kuhloka phondo lendlovu yabona okay sikhuluma lapha ngoba usencane sizocela ukuthi sizenze ukuthi ngoba umfama uvele uthi ungacelanga angithi sekunomkhubo ukuthi nje umuntu avele enze nje umsebenzi wakhe okay yabona ingekho into ayenzile ayandulela umcimbi lakazowenza angisathi nje ithatha umthombo ufake emanzini umthombo uthi ukuhlangana bese nisakane ukwazi ubhekela umhlobo izinto futhi masithi uyanukela ngithi yabona usefazana ebhekeni ubikela abadala ukuthi uzokwenzani wena yabona ungakawuqala umsebenzi ungakawuqala manje mina sivele ngithumela imbuzi lapha nayo sinopete nidonsele emsamo ngifaka umese ngiyabacela njalo ngokusebenza ukuthi kade wobani laba awuhlonipha bani ekhaya kuwena kuyenzeka yini mkhulu kuthiwe ke umsamo wethu ungcolile njalo usuku ungcoliswe yini makuthiwa umsamo wethu ungcolile umsamo wethu umnyama noma uthola ukuthi sesiyokhuluma emsamo ayikho into eyenzakalayo lokho ushintsho lwenzakalayo masihamba siya kwabohogelayo bese bayasazisa ukuthi no umsamo wenu umnyama that is why izinto zenu umsamo wenu ungcolile yenza into enjalo yini ke futhi okumele siyenzeke thina njengabantu bala ekhaya ma umsamo ukanjalo ngike ngayiveza msakazi ukuthi abantu abadala bahlupha kakhulu thina balanda izinto lento yokulanda izinto manje ayo okay umuntu omdala ahamba la ngisiwanele asilubhani tenedlovu efuna sibeshe kumukeleke mhlawumbe ukuze lesilwane sakhe anela ngathilisazo vele kwanti inkomo la ekhaya izinto eziningi yabona anela ngahlaba nje vele kokwami kwakukuhle ngoba kwakudla igazi lelwane kuphela manje lokho sekukhona sekukuta nabantu manje uma utheni yohlola kuthiwa umuntu bese nolonda angithe lesilwane sesipende kumdiwa lapha emhlaba sesipende kumdiwa lapha ayisiyakwazi ukuyenza la ekhaya ngoba wafika umkhulu nomkhokho nobaba wazohamba engayilungisanga wahamba esebenzela ingqondo kuthiwa ngathi khona umuntu osehla amanzi emndenini angiduma ikhanda ngoba phela ngithi ekhasa kwasala mina ngethi ukuthi futhi bayakhanda futhi abasiyakho labafana khona ngingayikhehle kodwa kuthekho umuntu osehla amanzi emndenini ubani azazi umuntu omdala kulawa stress leyo nto ngoba akaza sehlobani kanti umsamo walinyazwa abangaphambi kwakhe abangasekho lento yasiya lumbanisana idlozi lento msamo Hey kuyezwakala mkhulu ngikuzwa kahle ukuthi lezi zinto ezomsamo zibucayi njengoba uke washo ukuthi udaba olunzima kakhulu mkhulu kungenzeka yini emsamo sizalwe sibaningi ekhaya sizalwe sibaningi bese kuthiwa nje abadala bafuna mina nje kube yimina nje ngibenzelayo bonke futhi mangenza kuthiwa akube kukhonjwe nje mina nje kuphela bekhona abanye si right sonke njalo empilweni kodwa lokho kubhekenwe nami nje kuthiwa akube yimina kusuke kwenzakalani makuyinto enjalo ngaze ngawuthanda ke lowo mbuzo msakazi uma kunesimo esinjalo kuyenza ukuthi wena umzele nje waseyambathwa wambathwa ngabadala bazopha wena inkahle yena sovusa lo muntu ngoba kuzovusa umuntu umuntu emndenini abafikayo bafana bangasekho bakwazi ukubona umuntu ozokwenza into emncane umuntu nabadala bese bayakwembatha wena wena sovusa leli ikhaya okay Hey weba kwethu ezinye izinto sithatha kancane kanti ezinye izinto ngempela ziserious ngenye indlela njalo lokho nje mkhulu kungenzeka yini mhlambe kube ukuthi umsamo mnyama njengoba beseshilo ukuthi abantu abadala mhlamba abanye abakhona ibona balimaza umsamo noma cha baqondisa kodwa manje lento yashintsha la ekhaya thina sesiyenza ngenye indlela kanti bona babenza kanje base badlula emhlabeni thina masiqhubeka kanje gcine kusilimaza nathi kungagcina yini kusilimaza mhlambe kusize sigule mhlambe siphuke sifelwe abantwana noma kufa abantu ngenxa yokuthi umsamo mnyama noma ngenxa yokuthi umsamo awuhlambulukile ngiyathokoza kakhulu uyenza impela into enjalo angithi uma kungaqondi mhlambe umsamo ufana njengenjini yemonto emntwini ile monto injini yayo uma inodoti vele imoto izoshayile nomsamo unjalo ke mphakathi uma ungalungile impilo lawo bantu ayilungi abanye bazibaleke beyobikhonga sesakonina ngoba bebona ukuthi la ikhaya kuba kuhambe kahle okay omunye ubize isibongo sikagogo
Mkhulu uke wathi emsamo kufuneka umuntu ohlambulukile umuntu ongathuka inhlamba umuntu oright njalo njalo la let's say umuzi mkhulu noma yes umuzi mkhulu kule nale kwadlaminile kodwa manje la kulamakhaya ethu siyazi thina ukuthi ubani osikhulumele emsamo and ngiyazi ukuthi mina mangifuna ukwenza umsebenzi noma khona engifuna ukwenza la ekhaya ukusatiyana kumele siyobiza ubaba omkhulu bani uyena okumele asikhulumele emsamo uyabona let's say ke sengifuna ukuthi ke manje azongibikela lo msebenzi ukuthi kunomsebenzi onje uma ngabe kuthiwa ke lo muntu angithi uyedwa vele siyazi ukuthi lemizi nguye okhulumayo uyena omdala mawukuthi ke khona into ayenzile mhlambe yena ngale eceleni wacasula idlozi mhlambe ke lo muntu usengcolile already so uyakwazi ukuthi azongikhulumela mina ngizokwenza umsebenzi la umsebenzi wami uhambe kahle ekubeni yena ngale enze izinto ezingalungile mthakazi akwenzeki lokho akwenzeki isimanga sokuthi ukuthatha umuntu enyinto ezokushithela impepho ngapha akakunganga akayishise bendini yakwabo nawe ushise ngapha endini yakweni ngoba ubona umndeni ucabana kangaka sinenkingi lokhu kushiselana impepho yebo umuntu wakwenyinto ayishise kwathi mathiwa kweni kushoni kanje mana mkhulu let's say ubaba omkhulu obaba bethu bayalamana but yena wahamba waye wakhaleni nabonye baba lo wami ubaba kasekho and wami ubaba kade eshisa impepho la ekhaya ngoba engasekho ke angikwazi ukulanda ubaba omkhulu ezongishisela impepho la ekhaya kithi akanazo izinto ubaba wakhe okay umaye ney'nsizwa akashise yizo naye ney'nsizwa ma ukuthi ayikwazi ukuyishisa ma kusenogogo noma kusenomalo la ekhaya akabe khona umfana ahlala eceleni akhuluma umuntu omdala ukuthi nayi ingane kabani nakubani funa ukwenzela ubani ukuthi sicela egameni likabani khuluma umlomo kabani kushiwo lenkosana lo baba noma lo okhethiwe ukuthi yena ushisa impepho la ekhaya ningalanda umuntu wenyinto azoshisa impepho kwenyinto ngoba nothina senilukane ukuthi lo walunga idlozi walunganisa nokuthi wanto impepho lona wenza ukuthi uyabona hayi emkhulu kwaze kwanzima ngoba lento lena ikhona emzini yabantu siyayazi ikhona ukwekaziwa nje ukuthi hambani niyobikela ubaba omkhulu yena okumele yambani ubaba omncane uyena okumele enze la ekhaya solokuthi umama nje sewasala namadodakazi akhe kuphela hambani niyobikela ubaba bani uyena okumele enze before senze la ekhaya kodwa manje izinto zibhekele kanti mhlawumbe usefika wasiphambanisela amadlozi la ekhaya usefika wenza izinto angithi vele akakhethi njengoba esiwezokwenza kwakhe yabona kathi uma uzokhuluma emsamo awubathi nomuntu osifazane okay noma ngabe ngiganiwe umkami umbathi naya yabona inkonzo le yasekamelweni ayihlambulukile isitalo ayihlambulukile ngesitalo ngoba wabona noma kusenza amagobongo ukuthi into abantu abadala awuhlangani nenkonzo ngiyakutshela wena kwaze kwanzima manje umsakazi uzoyenza kanjani inkonzo philizo emsamo emsamo wendawo phela indawo edile kakhulu le ehlambulekile ngiyacela ukuthi lokho kunabantu namhlanje abakhethe ezinye zezinkolo ngenxa yokuthi bahlola kubantu ababadilisa amakhaya bathi umuntu inkomo emhlophe ngiyithathapo ukutholisa lezo dala okay ngiyakhetha ukuthi noma ngeke ngisho ukuthi kodwa ke abantu basebenzisa izinkolo ngenxa yokuthi babhekene nomsamo batshelwa ngabantu nabo abawuteletayo umsamo yethu nalapha kubelapha masidibene ukhala eduze umuntu umuzi ukuthi hawu lo muntu ngoba akaphelele nje uthi uyalapha kanjani ugcina usithula nawe ubona ayi angithule bakithi izingizonde nayo inyanga ethi inyanga wena umuntu uyamogela umntandazi lo umuntu uyamogela ayibakithi inyanga le uqeda sephathi imithi kodwa manje kungayona umuntu sephatha amanzi kungafanele ngokuphatha umuthi Ukuthi yasemsama gogo inzima kakhulu msakazi ifuna ilalele ngoba sakhuluma ngale eyengcekeze ikhumbula. Yebo ngiyebo. Abantu abasafanele kwakumele benze ingcekeze. Angithi inkinga zomsamo zonke lezo. Kuthi kuvela umuntu ongasekho ukuvela ufaka umnqambo wembuzi lapha wasebhuda nomntako. Vele kuthi wena vele umntako wena funa yole isithunywa wena. Akalandeli ukuthi ingcekeze le. Umsamo wonke lowo. Hey
Nkosi yami mkhulu kuyezwakala abantu siyabasiza thina ke la emsakazweni noNgoma FM sikhonela lokho ukuthi sinisize sikhonela lokho ukuthi niphendule izinto eningazenzanga kahle nenze kahle izinto ngendlela eright ngoba ubona ekhaya nje niyabhubha nje niyashona niyaphela umsamo ungcolile kwafika lo muntu wayezonikhulumela waphambanisa umsamo kuneni uthola ukuthi mkhulu kunento encane nje okumele beyenze encane okumele bayenze abantu baze bafe ekhaya bacishe baphele nje kunento encane okumele bayenze endabangayinakile Thokoza msakazi wami kunjalo impela ziningi kakhulu izinto kubantu bakithi ezaphambana kungafanele mkhulu kunemizi la esiyaziwa nje ukuthi ngoJuly njalo ngoJuly laba bazokwenza umsebenzi ngoNovember bazokwenza umsebenzi ngoJune benza umsebenzi umize njalo nje okwaziwe nje ukuthi iyenziwa imisebenzi mawuthi uyalandela ukuthi okabani hayi ngenzela udadewethu na hayi ngiphupha ubaba hayi nginqike nemoto engasinda ngaya kumuntu wathi angenzela ubaba ngamenzela waphinde uthi hawu sengimenzela okwesithathu ubaba njalo umuntu oyedwa uyenzelwa yini imisebenzi kuze kube wa44 Angithi izinto zemsamo lezo ungalaleli ukuthi kwenzakalani ekhaya yini lenza lo muntu alokenzela yena yedwa kuthiwa kwenzela umuntu njalo yini nganye Okay mase ngikutshela umuntu ohogela kahle ulalelayo yena ngempela mangingamathambo owaqhozayo hey hayi la kwenzakalani ukuze wenze lo muntu ungavele wenze umsebenzi ogcina usuyithatha esigcineni Hey ngikuzwa kahle mkhulu mina Nkosi yami imibuzo iphelela la mhlambe ke elokuphethe lakho abantu mhlamba abekade sebedikilile ngendaba yomsamo ngoba sebekwenze konke bavele bathi no angivele ngiyeke kanje omunye sebejwayele ukuthi vaya vele la ekhaya nje siyashona noma kungenziwani kwenziweni kuyafana nje akwenze kulutho okay omunye kumbuzo omkhulu ngiye ngibone kweminye imizi uthola ukuthi insizwa sezihamba zibuyele emsebenzini uthola ukuthi insizwa iyahamba iyobeka isikhwama lapha endlini kagogo ingasho lutho ifika isibeke sihlale bese yovalelisa ngalendlini njalo ikhona yena umehluko wenzakalayo lapho mhlambe angakhulumi nje umuntu abeke lesi sikhwama lapha endlini kagogo mase yahamba eyohlala ngale mhlambe evalelise kubantu abadala bese yabuya futhi esithatha isikhwama sakhe khona yini okwenzakalayo lapho ngiyalithanda leli eyovalelisa ngale kubantu abadala yalito lelo gama Ngathi uvalelisa ngale phela abantu abadala bakhona bayeza bangasekho mawukhuluma noma abikilo wenzayo afike besiduze kwakho Okay Ngalento athi uvalelisa ngale abasebehleli behlangene uvalelisa kubo laba yebuka ngoba mako nechilo walenze ngemini kubantu abaphilayo nakwaba ngasekho likhonele lesiphiso ukuhamba nayo yeah yeah Hayi kuyezwakala mkhulu mina nawe asiveleke sivalela khona la emsakazweni noNgoma FM asibonane ke ngesonto elizayo ngicela ushiye inombolo ukhumbuza abantu ukuthi inombolo zakho isebenza kanjani Jawad eyokuqala uMTN ithi 063 135 Yebo mkhulu 04 55 063 135 0455 Alright mkhulu siyabonga enye ke futhi ithini Esibilo kodwa khona ithi 072 028 3460 Iphinde mkhulu 028 3460 Alright mkhulu siyabonga kakhulu ke ukuthi ube ingcenye emsakazweni noNgoma FM Siyathokoza kakhulu nami ngiyabonga kakhulu kuba nabalekela noNgoma FM ngiyathokoza kakhulu Alright noNgoma FM 88.3